Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне кӑҫал пӗрле пухӑнса анлӑ паллӑ тӑваймарӑмӑр пулин те унӑн сумӗ, пӗлтерӗшӗ пӗрре те чакмарӗ. Коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула Вӑрнар районӗнчи Ҫӗрпел ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансен те хӑнӑхнӑ йӑларан пӑрӑнма тивнӗ. Ҫӗнтерӗве халалланӑ ӗҫ-пуҫа вӗсем ыттисем пекех онлайн мелӗпе хутшӑннӑ. Сӑмах май, унта вӑрҫӑ паттӑрӗсене кашнине сӑнран паллаҫҫӗ. 40 ҫул каялла Ҫӗрпелте картинӑсен галерейине йӗркеленӗ. Ветерансен кун-ҫулӗпе Екатерина Фомина кӑсӑкланчӗ. Ҫӗршывра изоляци йӗркине йышӑниччен Ҫӗрпелти культура ҫуртӗнчен ҫын татӑлман. Тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттернипе пӗрлех кунта паллӑ художниксен ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Галерейӑна 1980-мӗш ҫулта уҫнӑ. Тӗп вырӑнта 92 фронтовик портречӗсем. Ытларахӑшне Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ художникӗ Николай Карачарсков ӳкернӗ. Шӑпах вӑл ертсе пынипе ӳнерҫӗсен ушкӑнӗ ҫичӗ ҫул Ҫӗрпелте ӗҫлесе пурӑннӑ. Вячеслав Федоров вӗсене лайӑх астуса юлнӑ. Сӑрӑ ӑстисем унӑн ашшӗн Иван Федоровичӑн сӑнне калӑпланӑ. 1941 ҫулта салтак атти тӑхӑннӑ ҫамрӑк килне 46-мӗшӗнче кӑна таврӑннӑ. Хаяр вӑрҫӑ кунӗсен ахрӑмӗ халӗ ывӑлӗн аса илӗвӗсенче упранать. Сункара шывӗ юхса выртать, ҫавӑн мӗнӗнче пӗринче Совет Союз мӗнӗсем те салтакӗсем, тепринче Япони салтакӗсем. Вӑл Сункара шывӗ граница пулнӑ ӗнтӗ. Пӗр самолет вӗҫсе каҫса кар тет, ҫав шыв урлӑ. Все, сигнал парса карӗ, и вӑрҫӑ пуҫланчӗ тет ун пек. И ҫав тери вӑйлӑ ҫапӑҫу пуҫланчӗ тет. Унта тӑхлан вӗҫне анчах самолет ҫав тери чылай вилсе пӗтрӗҫ тет, чылай аманса пӗтрӗҫ тет ҫав районта. Иван Федоров пӗлтӗр 96 ҫул тултарсан ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Сӑмах май, художниксем ӳкернӗ 92 фронтовикран халӗ пӗри те пурӑнмасть. Вӗсен кун-ҫулӗ пирки мӑнукӗсем каласа кӑтартаҫҫӗ. Ку галерейӑра манӑн асаттен портречӗ пур. Манӑн асатте Васильев Иван Васильевич Вӑрнар районӗнчи Кари Тукаль ялӗнче 1919 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗсенче оруди командирӗ асатте Белоруссинче тӑнӑ. Вӑйлӑ ҫапӑҫусенче Брянск, Орел, Елец тата ытти хуласенче ирӗке кӑларнӑ ҫӗрте ҫапӑҫнӑ. Ҫӗнтерӗве вӑл Берлинта кӗтсе илнӗ. Ман асаттен портречӗ пур. Вӑл Михайлов Михаил Михайлович ятлӑ. Вӑрҫӑ пуҫлансассӑн вӑл арӑмӗпе виҫӗ ачине хӑварса фронта тухса кайнӑ. Манӑн асатте мотострелковый полкӑн разведка взводӗнче пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑл разведкӑна нумай ҫӳренӗ. 1944 ҫулта ӑна госпитальтен яла янӑ. Вӑл ялта тӑван колхозра ветеринар пулса ӗҫленӗ. Художниксем Ҫӗрпел тӑрӑхӗнче нумай картина ӳкернӗ. Вӗсене унта 1976 ҫулта колхоз правленийӗ чӗнсе илнӗ. Ӳнерҫӗсене мӗн кирлипе йӑлтах тивӗҫтернӗ, хӑтлӑ майсем йӗркелесе панӑ. Сельские зори пултарулӑх ушкӑнӗнче Виктор Немцев, Павел Григорьев Савушкин, Валерий Семенов, Элли Юрьев, Августа Спиридонова, Евгения Вдовичева, Николай Карачарсков пулнӑ. Паян вӗсен ячӗсене пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫичӗ ҫул хушши вара вӗсем ҫакӑнта пӗтӗм чуна парса ӗҫлеҫҫӗ. Ӑҫта хӗрӳ ӗҫ пырать, колхоз уйӗсенче-и, ӑҫта ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ ҫавӑнта вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Колхозра малтан тӑватӑ бригада пулнӑ, ҫавӑн пекех пиллӗкмӗш бригади вара художниксен бригади пулнӑ теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫынсен куҫ умӗнче пысӑк картинӑсем ҫуралнӑ. Мӗнле художник ӗҫне, ҫӑмӑл мар ӗҫ пулнине ҫынсем те туйса тӑнӑ. Ир пуҫланать, хӗвел тухать, вӗсем ӗҫе каяҫҫӗ, художниксем те ҫавӑнта ӗҫлесе тӑраҫҫӗ. Каҫпа таврӑнаҫҫӗ, художниксем ҫаплах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех галерейӑра ӗҫ ветеранӗсен портречӗсем те вырӑн тупнӑ. Ҫӗрпел ҫӗрӗ сӑрӑ ӑстисене яланах тарават йышӑннӑ. 1990-мӗш ҫулта кунта Пӗтӗм Союзри художниксен семинарӗ те иртнӗ. Галерейӑпа паллашма хӑнасем халӗ те тӗрлӗ тӑрӑхран килеҫҫӗ Ҫӗрпеле. Шкул ачисемпе паттӑрлӑх урокӗсене те ҫакӑнтах ирттереҫҫӗ. Картинӑсене культура ҫуртӗнче тирпейлӗн упраҫҫӗ. Галерея пуянлансах пырать. Ҫӗрпелти вӑтам шкулти рисовани учителӗ Надежда Андреева ӗҫ ветеранӗсен, Янгорчино хуҫалӑхра ӗҫлекенсен портречӗсене хатӗрленӗ. Культура ҫурчӗпе юнашарах асӑну паркӗ. Унпа ҫӗрпелсем тивӗҫлипе мӑнаҫланма пултараҫҫӗ. Ӑна та хӑй вӑхӑтӗнче колхоз вӑйӗпе тунӑ. Гранит плитасем ҫинче вӑрҫӑран таврӑнман ентешӗсен ячӗсене ҫырса хунӑ. Палӑка 1975-мӗш ҫулта уҫнӑ. Ҫӗнтерӳ уявне ҫӗрпелсем яланах ҫакӑнта паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал кӑна коронавируса пула пысӑк йыш пухма май килмен. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗн Владимир Владимировӑн аслашшӗ Николай Владимиров та вӑрҫӑра тӑшмансене хирӗҫ паттӑрӑн ҫапӑҫнӑ. Вӑл 73-мӗш стрелковый дивизине лекет. Сталинград хулине хӳтӗленӗ чухне 17 сентябрьте 1942 ҫулта нимӗҫ снарячӗне илпеле аманать. Аманать позвоночникра. Хыҫҫӑн ӑна госпитале илсе каяҫҫӗ. Позвоночник ҫинчи осколок питӗ тарӑн кӗрсе ларнӑран уна кӑларайман. Вӑл ҫак ҫут тӗнчере ҫав осколокпала кашни кун ир тӑрса ӗҫе тухнӑ. Паттӑрсен ятне асра тытасси пирӗн тивӗҫ, тет Владимир Владимиров. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ май мемориал комплексне те хӑтлӑх кӳме палӑртнӑ. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн кунта ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Семен Антонов.